Абаҩхатәра злоу аҿарацәа рыцхраареи урҭ рыбжьара акультуратә еимадара арӷәӷәареи хықәкыс иҟаҵаны, аҿари аспорти русқәа знапы рылакуа аусбарҭақәа еидгыланы, ацәыргақәҵа «Ааԥынра Аԥсны» захьӡу еиҿыркаауеит. Ицәыргоуп жанрла еиԥшым, ԥштәы рацәала иҩычоу, аԥсуареи ҳаԥсабара зҩыда иаазырԥшуа асахьаҭыхҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәа. Ари аидеиа уаанӡагьы нас алшара ҳаман, уаанӡагьы иҟаҳҵахьан. Гәыма ҳәа иахьашьҭоу, мызкы абас алшара раҳҭахьан аҟазара иазааигәоу аҿар. Уажәы ҽазнык иҟаҳҵоит, «Ааԥынра Аԥсны» ҳәа иахьӡуп. Убри аҟнытә нас ҳара убас иӡбаны иҳамоуп есышықәса абарҭ аҿар рыцхыраара, рӡыргара. Ҳгәы иаанагоит абри ацәыргақәҵахь ирацәаны ауаа инеип ҳәа, ирбап ҳәа, ирдырып ҳәа. Насгьы абри асахьаҭыхра аганахьала аӡәы иаахәаны, нас ҽаџьара иганы, Урыстәыла игома, ҽаџьара игома, нас ҳсахьаҭыхыҩцәа адунеи рырдырроуп ҳара хықәкыс иҳамоу. Убри аҟнытә ҳнапы иану, иҳалшо зегьы аҟаҵара ҳаҿуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, араионтә ахадарақәа ацхыраара ҳарҭеит, адгылара ҳарҭеит. Иахьа зехьынџьара бжь-раионк аҟны абри аҩыза ацәыргақәҵақәа мҩаԥысуеит. Акультуратә марафон аусмҩаԥгатә ҳтәыла араионқәа рҿы иаартхеит аамҭак азы. Урҭ рхықәкы асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәа реиҭныԥсахлара ауп. Абааш аҿы ицәыргоу 30 ҭыхымҭа ашьҭоуп Галеи, Очамчыреи, Гагреи уҳәа рраионқәа рҟынтәи. Аҟәатәи асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа убасгьы араионқәа рахь еихыршеит. Ремзи Аиба инапы алакуп аҿыханҵатә ҟазара. Ихы ааидыруеижьҭеи дҭыхуеит, хымԥада, ари раԥхьатәи цәыргақәҵа акәӡам, иахьа ԥшь-усумҭак ӡыригеит. Сышьҭахь иҟоу сара ари иҭысхон ауниверситет саналгоз, аҩны иҟан, уи азыҳәан ауп исыманы сааи, еиҿкааны, еиқәыршәаны исыман. Уи иаанарԥшуеит иаҳагьы аԥсуа ҵас ақьабз аҽаҩра ҭагалан Лыхнашҭа ажәлар ахьеизо, насгьы убра акәмаҵамақәа аԥсуара иаанарԥшу, аҭыԥҳа лчавра аҷкәын еизало ӡӷабк илыҭан ишыналышьҭоу. Ара иахәаԥшуа ауаа, аԥсуара аилкаара змам, ус ргәы иаанагоит, аҭыԥҳа лара лчавра илҭоит ҳәа. Ус аԥсуа ӡӷаб иҟалҵаӡомызт, избанзар ажәлар рыхгылаз днеины абас арԥыс илҭаӡомызт, аӡәы ила иналышьҭуан. Акультуратә марафон аартызаауеит лаҵарамза 15-нӡа Аҟәатәи абааш аҩныҵҟа. Аҭыхымҭақәа рыхәаԥшра, мамзаргьы раахәара зҭаху рзы ашәқәа аартуп хәыда-ԥсада. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.